Matthew chapter 8. Jisu pora kusto rogi ekjon ke sapha kora. Jitia Jisu pahar pora nami kena ahishe, dangor manu laga bhir pora tai laga piche kurishe. Aro sabi, ekjon korhi bimar thakia manu Jisu laga osor te ahishe, aro tai age te matha juki kena enika koishe, "Prabhu, apuni ichha ase koile, apuni moi ke sapha kuribole paribo." Jisu tai osor te jai kena tai ke chui kena koishe, "Moi laga ichha ase, sapha hobi." Aro itu loge loge tai laga bimar sapha hoi jaishe. Itu piche te Jisu tai ke koishe, "Sabi, itu kun ke bi nakobi, kintu jabi aro tumi laga purohit khan ke dikhai dibi aro Moses pora hukum dia kuri lobi. Titia itu dusra khan nimite tumi laga gawahi hobo." Henopoti ekjon laga biswas. Jitia Jisu Capernaum jaga te ahi loishe, ekjon Rome laga henopoti tai osor te ahishe aro koishe, "Prabhu, ami laga kam kora nokor jothor bimar koi kena ghumai ase, aro tai bishi dukh te ase." Jisu tai ke koishe, "Moi ahibo aro tai ke bhal kuri dibo." Kintu henopoti pora tai ke enika jawab dishe, "Prabhu, apuni ami laga ghor te matibole sorom ase, kintu khali apuni laga kotha koi dibi, aro ami laga nokor tu bhal hoi jabo. Kile koile, ami bi ekjon adhikari thaka manu ase, aro ami niche te sipahi khan ase. Ami tai khan ke enika hukum de, 'Jabi,' aro tai jai, aro dusra ekjon ke 'Ahibi,' aro tai ahe, aro nokor ke 'Enika kuribi,' aro tai kure." Kintu jitia Jisu itu hunishe, tai asurit hoi jaishe, aro tai laga piche aha manu khan ke koi, "Hosa pora moi tumi khan ke koi ase, moi ketia bi itu nishina iman dangor biswas thaka manu pura Israel desh te dikha nai. Kintu moi tumi khan ke koi ase, purab aro paschim desh khan pora bishi manu ahibo, aro tai khan aram kuri kena Abraham, Isaac aro Jacob osor te sorgo laga rajyo te buhibo. Kintu rajyo laga bacha khan ke andhera jaga te phelai dibo, juntu jaga te khali dat kamuri kena kanda hi thakibo." Titia Jisu itu henopoti ke koishe, "Jabi, jinika tumi biswas kurishe, itu nishina hi hobo dibi." Aro thik utu homoi te tai laga nokor bhal hoi jaishe. Jisu pora bishi manu ke changai kuri dia. Jitia Jisu pora Peter laga ghor te ahishe, Peter laga maiki laga ama bukhar pora bimar hoi kena ghumai thaka dikhishe. Jisu pora tai laga hat chuishe aro titia bimar tai ke chari kena jaishe. Itu piche te tai uthi kena Jisu ke kha lua sewa kuribole shuru hoi jai. Jitia sam hoi thakishe, manu khan Jisu osor te biya atma humai kena thakia manu khan ke loi kena anishe. Tai laga kotha pora sob biya atma khan ke khetai dishe, aro sob bimar thaka manu khan ke changai kuri dishe. Itu nishina juntu kotha khan bhabobadi Isaiah koi dishe, itu khan sob pura hoi jaishe. Tai nijor hi ami khan laga sob bimar khan loi loishe, aro ami khan laga sob ghao khan nijor bukhi loishe. Jisu laga piche jabo laga dam. Jitia Jisu pora tai osor te dangor bhir joma hoi kena dikhishe, tai dusra khan ke Galilee laga samundar laga dusra phale jai jabi koi kena hukum dishe. Itu piche te niyom likhia manu tai logote ahishe aro koishe, "Shikha manu, apuni kot jai ami bi apuni piche te jabo." Jisu tai ke koishe, "Shahil khan chenta bitor te thake, chiriya khan pata pora bona ghor te thake, kintu manu laga putro nimite thakia bole jaga nai." Jisu laga ekjon chela pora tai ke koishe, "Prabhu, moi ke poila ekbar ghor te jai kena ami laga baba ke khobor di kena ahibole dibi." Kintu Jisu tai ke koishe, "Moi laga piche kuribi, aro mura manu khan ke tai khan nijor khobor dibole dibi." Jisu pora tufan rukhai dia. Jitia Jisu nao bitor te buhi loishe, tai laga chila khan sob tai piche te kurishe. Aro sabi, ekta dangor anthini nodi pora uthibole shuru hoishe, aro pura nao tu hawa aro pani pora hilai thakishe, kintu Jisu tu ghumai thakishe. Titia chila khan tai usor te ahishe aro inika koi kena uthai dishe, "Prabhu, ami khan ke bachabi, ami khan muribole ase." Jisu tai khan ke koishe, "Tumi khan biswas kumti thakia khan, kile bhoi khai ase?" Itu piche te tai uthi kena nodi aro hawa pani ke hukum dishe. Titia sob chupchap hoi jaishe. Kintu sob manu asurit koi kena koishe, "Itu ki kisim laga manu ase? Hawa aro pani tak tai laga kotha mane." Biya atma para dhuri thakia duijon ke Jisu para changai kora. Jitia Jisu samundar par kuri kena Gadarene laga desh te punchise, duijon manu jun logote biya atma ghushi kena thakishe, Jisu ke log kurishe. Tai khan koboristan para ulai kena ahishe, aro bishi khichara hua para manu khan itu rasta para nabera hoishe. Sabi, tai khan hala kuri kena koishe, "Ami khan apuni ke ki kuri dibo, Isor laga putro? Apuni homoi napuncha age te aha laga matlab tu ami khan ke bishi dukh dibole ahi ase naki?" Utu somoi te dur nohoi kena kunba gahori dana khai thakishile, aro biya atma khan Jisu ke anurodh kuri kena koishe, "Apuni ami khan ke khetai dibole ase koile, ami khan ke gahori laga gao te ghushibo dibi." Titia Jisu tai khan ke koishe, "Jabi." Itu hukum dia piche te sob biya atma khan ulaishe aro gahori laga gao bitor te ghushi jaishe. Aro sabi, itu sob gahori pahar upor para polai kena nodi te giri kena pani te dubi muri jaishe. Kintu juntu gahori sai thakia manu khan sheher te polai kena sob manu khan ke khobor dishe, "Sabi, pura sheher laga manu khan Jisu ke log kuribole ulai ahishe." Jitia tai khan Jisu ke dikhishe, tai khan Jisu ke anurodh kurishe aro itu jaga para jai jabole koishe. Matthew chapter 8.